Tere kallis Lege podcasti jälgija, mina olen Tomas Legrand, oleme jätkuvalt Oliirises ja täna mul külas selline vend, kes on 15 aastat oma elust kulutanud paari letide taga jooke välja valades. Tõenäoliselt väga hästi oled õppinud inimesi tundma, oled olnud sellises huvitavas legendaarses kohas nagu Sonda Baar, Barman ja täna sa oled siis ka napsuvabriku boss, eks ole? Täpselt. Tere, tere Ott! Tervist! Et miks ma sind siia kutsusin, eks ole, on see, et tead, ma ise Kiviõlis toimetan ka natuke ringi ja kui me juhtusime rääkima mingitest huvitavatest seiklustest, mis sa mulle rääkisid, mis baarides toimub, siis ma Kiviõlis ka kohe küsisin mingite inimeste käest, et kuule, kas te seal baarist näiteks jukest ja toda lugu mäletate ja kõik kinnitasid seda asja ja ma mõtlesin, et see on ebareaalne, mis toimub öölokaalides, pubides, baarides ja sa oledki siin, et natuke rääkida sellest. Et kallis eestimaalane, kui sa oled käinud mõnes baaris ja paha teinud, siis täna me tõenäoliselt sinust just rääkima hakkamegi. Et räägi mulle üldse, 15 aastat olla baarmen, iga reede, laupäev, pühapäev või mitu päeva see tavaliselt nagu välja näeb? See oleneb hästi sellest nädalast, vaata. See oleneb ka aastaajast. Mm-hmm. Suvel on rohkem, siis sul on võib-olla esmaspäevast pühapäevani oled. Mm-hmm. Paned kõik päevad. Ah, okay, et see kõik oleneb üritustest. Reaalselt nagu, mis sa muidu oled, siis sa veedadki reeded laupäeva õhtud. Mm-hmm. Mõni üksik on vaba ka. Ja hommikuti lähed koju alles kuue paiku siis või? 6-7, 8:30, mm-hmm. nii kuidas sa jõuad. Üks kõige tähtsam küsimus on minu jaoks kohe see, et kui sa ise oled nagu selle peomelu keskel kohe, kes ole ja baaris ja öö läbi pead tiksuma. Endale on ka nagu viinaviga külge jäänud või pigem sa oled seal ikkagi nagu alati kaine peaga. Ütleme nii, et 15 aastat on ikka viina joodud küll. See viina on joodud. Mingi hetk tekis see värk, et enam ei mõjunud see viina joomine. Ehk siis mõelda läbi käte või läbi milles nii palju nahka imbus ja siis enam ei olnud nagu mõtet. Mm-hmm. Nüüd on põhimõtteliselt, et sa teed kodus sauna ja jood kolm õlut ära ja ongi hea. Ja on sellega nagu hästi kõik. Sellega juba nagu piisab, et kui sa nagu veedad enamus aega sellest ajast, mis sa oled nagu kodust eemal baarides, ega siis vaba reede või vaba laupäev, ega siis sa kuskile peole väga ei tikuna. Mm-hmm. Ma just mõtlesin, et kas sa üldse viitsid käia ise nagu, ei sa ei käia kuskil baarides. See on mingi väga arvad korrad, neid tuleb ette muidugi, me ei ütle, et neid ei tule. Aga pigem sa seda nagu, pigem sa tahad seda vahetud suhtlust nagu inimest endaga siis, et see melu sees oled nagu piisavalt palju. Sa oled seal baari leti taga, nüüd vahet pole, kas mees on purjus või naine on purjus, kes tuleb jooki küsima. Väga tihti nad ikkagi kipuvad nagu vestlema ka või kuidas see nagu välja näeb? Et ei, no see, sul on see ju päris vestlusi ikkagi inimestega. Ei muidugi, eks me oleme natuke niuke, ma ei tea, terapeudid või psühholoogid või... Sa kuulad inimesi, sa kuulad neid muresid, nad tahavad sult saada mingisugust nõu, no, palju sa anda oskada. Mm-hmm. Aga sa jah, sa räägid ikkagi, eks see oleneb muidugi, kus kohas sa oled ka, kui sa oled kuskil konveieri peal ainult oma rumkoola ja gin toonikuga terve õhtu niimoodi, et pead ka ei tõsta põhimõtteliselt, siis sa võibolla ei saa ka nende võibolla maakohtade, baaride, lokaalide, kõrtsude suur eelis ongi see, et see vahetu suhtlus inimeste endaga. Mm-hmm. Seda nagu on, seda on palju. Et just need maabaarid ongi see koht, kus sina nagu peamiselt on ja Sonda ka on. See on Kiviõlist, Kiviviske kauge, seal üks väike koht tegelikult, eks ole. Kus... No seal ei ole isegi uste peal, ei ole silti, nii et noh, kui sa ei tea, siis sa ei saa. Ja, et see on väike urgas, kus kõik omad inimesed nii-öelda teavad, eks ole. Ja ma kujutangi, et ongi see, et inimesed tulevad rääkima ja eestlane eriti, tegelikult kõik inimesed maailmas. Kui sa jood, keelepaelad lähevad valla, sa tahadki võib-olla rohkem südant puistada ja sa tuled rääkima. Aga teispidi on see, et selle melu keskel sa oled saanud jälgida inimesi, kuidas inimesed käituvad, natuurid, mida inimesed teevad, eks ole, 15 aastat. Et tead, räägi mulle, ma küsin niimoodi, kumb on siis suurem värdjas, kas eestlane või venelane, kui ta tuleb ööklubisse või baari? Tead, siin tuleb mängu selle nii eestlase kui venelase vanus. Vanusmäärab. Siin tuleb väga suuresti see elukogemus või siis nagu see, et no, ma ei tea, ma ei taha nüüd midagi pahast öelda Kiviõli omad, aga no kurat need noored. Et noor tuleb, lööb ukse noor lahti, tuleb, mõtleb, siis nad arvavad, et nad on ilgelt kõvad vanad. No. Neid probleeme tekib rohkem ikkagist nende noortega. No. Mm-hmm.
Sest no, ma ei tea, kas on vaja ennast tõestada pruudi ees või sõprade ees või kelle iganes ees sul on vaja nagu näidata või esineda seal, siis need probleemid tulevad nagu sealt. No. Aga sealt uksest jalutab sisse nüüd noor eestlane, karjakesti või noor venelane, siis kus, no, kus sa, karjakesti kus tulevad? Sa nüüd tead, et kumma kurat vaatad? Ja need kuradi tulevad ja sa tead, et näe, kari eestlasi ja läheb jamaks või pigem, et kari venelasi ja läheb jamaks. Ja nii, läheb koheselt jamaks. No, sa tead ära, eks seal on ka võibolla need natuurid või need, juba kõnnaku järgi ütled ära, kas sa tuleb ongi probleem nii, või tulena. Sa saad kohe kõnnakust aru, et see vend tuleb siia probleeme otsima. Ma arvan, et seda saavad seal enamus paaris viibijad aru, sest et kui sul nagu need kaenlalused igistavad tummiselt ja siis sul on need dressipüksid alas ja... Mm-hmm. Et noh, sa juba saad aru, et poiss on nagu sportima tuld. Et... Ja kus juures see ongi nii, ma mäletan ise enda noorusest, et ma jooki ei viitsinud panna mõnikord reedeti, aga sõber jõi. Ja tal meeldis ka nokkida. Ja siis ma teadsin, et mõnikord tuleb see kõne, et kuna mingi teema on. Ja ma ei olnud mingi eriline kakleja, aga dressipüksid ikka tõmbasin reed õhtet jalga mõnikord. No, siis sa tead. Et ma juba tean just, mida ma tegema lähen, eks ole. Aga ikkagi, kui see noor jalutab sinna baari, mis see nagu... Millest need argumendid üldse nagu tekivad ja kas ongi pigem see, et kui eestlased ja venelased on paaris, tekib see omavaheline konflikt? See on nagu põhiasi ikkagi. Mida see on ei, see, tegelikult ma ei tea, see on jälle vist niuke, ma ei taha mingit stereotüüpe nüüd siin hakata, aga nagu see venelastel on pigem see, et nad isegi omavahelna. Paugutavad natukene aega, hetke pärast jõuvad koos viina, kõik on hästi. Mm-hmm. Aga see Eesti ja Vene konflikt tekib ikkagist väga tummine ja siin... Kui Ukraina sõda pihta hakkas, siis tuli see nagu eriti kuidagi. Ühed olid hullud Ukraina meelsed, teised olid need jõhkrad Vene meelsed ja siis käidi võidu küsimus, et kuule äkki paned nüüd siin Ukraina ümni või Vene ümni ja lase midagi niukest. No, no sina pead seal kahe vahel olema, vaata. Mm-hmm. Päeva lõpus need mõlemad toovad sulle ju raha ja sisse, siis sa pead nagu suutma balanseerida nii selle ühe kui teise poole peal. Sa ei tohi, sina võibolla mõtled jaa, et nagu kuradi sibulad on ja... Teine vend võibolla mõtleb kuradi eestlased, on, et no, siis seal pead seal vahel kuidagi olema, aga eks noh, kodus võibolla ikka mõtled ühtemoodi. Aga no, seal sa ikkagi oled selles keskkonnas ja teed nii, et endal oleks kasvulik ja paari terveks. Sa pead proovima neid probleeme lahendada ennem, kui need kuskil seal järsku tõmbavad suured leegid peale ja hakkab Madin pihta. No. Aga mis see täna nagu tähendab, kui sa ütled Madin, kas see lihtsalt pekstakse teine teist või nii, mina olen kuulnud lugu, Sonda baaris mingi vend otsustas mootorsaega ukse ees saagida, eks ole? See oli, ma... Et räägi seda asja. Ma olin küll ise veel see väike poiss, kes kahe käega liivapudelis saas, siis kui see juhtus, oli seal 90-ndatel. Sest et selle koha fenomen oli see, et sellel ei olnud katust. Ehk siis mitte kellegile ei makstud, mitte kunagi. Ja aeti oma jõududega läbi. Seal olid kunagi kaitseväelased seisid Kalasnikovidega ukse peal. Ehk siis nii nimetatud turvad. Mm-hmm. Aga too juhtum vähemalt nende lugude järgi oli see, et keegi ei kellegile seal midagi võlgu või ütlemata või just liiga palju öeldi ja tuldi tõmmati mootorsaed käima, lõigati aknad eest ära. Mm-hmm. Ja nõuti vist, kui ma nüüd ei eksi nende juttude põhjal, et nõuti ühte turvamest välja. Turvamees oli ikkagi ilusti varustatud relvakestega ja ta läkski välja, aga ta ütles, et poisid, mitte mina ei tule välja, vaid teed olete nüüd sisse. Mm-hmm. Kuidagi see lahenes niimoodi, et järgmine päev olid, tuldi, pandi aknad uuesti ette ja kõik oli hästi. Mm-hmm. Aga noh, neid lugusid seal, mis seal nagu toimund on, seal ma arvan, et keegi läheb lage otsima, siis seal leiab igasuguseid jälgi. Mm-hmm. Et on ikka paugutatud. Ja seal mingi hetk oli ta ikkagi natuke kurikuulus ka see koht. Mina läksin sinna... Ma olin niuke vast 18 saanda ja ma läksin sinna, siis oli veel täiesti okei see, et kui sa vaatasid, ma ei tea, mina vaatan sinu naist natuke pikemalt, kui ma võiks. Ma vaatan sind natuke pikemini, kui võiks, siis sellest probleemid nagu piisesid. Mm-hmm. Mingi hetk oli ka okei sellest nagu nuga saada. Mm-hmm. Et ka neid olukordi oli päris palju. Mm-hmm. Kus tuligi mingi venku tõmbas omal kuradi bussi välja ja lükkas sulle vaikselt neeru. Ja. Mm-hmm. Vendal oli üks juhus, kus ma ei mäleta, kas meil oli 20. või 19. sünnipäev. Ma ei olnud toopäev tööl, aga me lõpetasime seltskonnaga seal. Ja nii kui ma bussist välja astusin, siis karjuti kõva äelega, et kurat, kes see lõina? Ja tüüp ütles, ma ei tea, mingi triibulises. Isa hoidis külja pealt kinni ja võiksid vaikselt veritses ja keegi triibulises. Aga mul oli triibuline särk seljas. Mm-hmm.
Ja me, ainuke asi, mis ma jõudsin, oli jope ruttu selga tõmmata, sest et põhimõtteliselt vaatad, et seal on triibuline, see sai ära, seal on triibuline, see sai ära. Ehk siis nagu valikuliselt, noh, äkki protsentuaalselt ikkagi õige vend saab ka. Ma ei tea, kuidas see asi seal lõppes, aga neid olukord oli, jah, neid, just neid noakangelasi. Nüüd viimased lõpud, kui ma olin, siis seda oli vähem. Üks episood oli, kus mingi vanem onkel mõtles, et täiesti okei on mingi machetega ringi vehkida. Aga päeva lõpuks on see, et enamus ei lähe paari ikkagi kaklema, vaid lähevadki naistele silma vaatama, eks ole? Ja. Et see on see põhjus, miks me paari läheme. Või vastupidi. Ja naised lähevad samamoodi ennast näitama, eks ole? Ja see on see põhjus, miks paari minnaks, et sa saad sealt endale võibolla ikkagi mingi pruudiõhtuks või mehe, kelle sa koju viid. Aga kas üldse noh, paari leti tagant vaadates, kas üldse on vaja koju minna või? Või on sellised linnukesi ka, kes seal samas paari leti taga kotte saavad nii-öelda? Siin mõni, noh, see on jah, ma arvan, mingi 10 aastat tagasi või? Oli juhus, kus neil oleks, ma olin täpselt siis lett, trepi hall ja WC-d. Ma olin letis, sa vaatad, et noh, 2 tükki läksid sisse, noh, selge, noh, mis need ikka teevad seal? Noh? Seksivad? Täpselt. No. Keegi saab sahmaka saba alla ja mõlemad õnnelikud ja lähevad laiali. Läks mööda mõned hetked. Endal oli hull põiekas. Ootsin, millal see kurati peldik uks lahti läheb, et ma tahaks ka minna. Ma ei tea, kui hea sinna muidugi nagu järgmisena kohe sisse on astuda. Tulid nad välja. Neiu kohendas oma seelikud, pühkis oma suud. Ilgelt tüüp tõmbas oma kõrati püksi rihma kinni veel. Läks, ma arvan, et mingi 10-15 minti mööda. Kui see neiu seisis leti kõrval teise tüübiga ja nad panid normaalselt ila lihtsalt. Mõnus, no. Eks siis, noh, kes nüüd kellelt suu võttis on lõppkokkuvõttes küsimus, et nagu mõlemad said natukene. No. Ja, aga see on ju väga toores nagu ja see on lihtsalt, noh, okei, okay, me võime ütelda, et inetu, et te räägite niimoodi naistest, on, aga kui see on päris elu ja nii juhtub, on, ja siis samamoodi, noh, kullakene, kui sa lähed paari, ikkagi sellise teadmisega, et sul mingi vend seal meeldib ja sa lased endale peldikus ära vajutada, siis tegelikult on sul natuke kompuutris midagi valesti, eks ole, midagi natuke kehvasti. Seega ära tunne ennast solvatuna, kui me seda räägime täna siin. Sellest, et naised on sellised, mehed ka on sellised, inimesed on sellised. Ma toon vastuloo, ma teadsin, Pärnus oli vanasti Koko Loko, see oli paaritüdruk, mul sõber, kes tänaseks on surnud, ka seal käises, ebise, meelitas ja paaritüdruk tahtis taga magada. Ja sõber ütles, kuule, et ma ei hakka suga seksima, kui sa tahad, sa võid tulla mu suhu võtta vetsus. Paari tüdruk läkski ja tegi seda. Et see lihtsalt näitab seda, kui lõdvad inimesed meil üldse on. Aga paari letist rääkides, räägi veel, mis, kui lõdvad siis inimesed on? Mis on veel sellised asjad ja et, mis sa oled näinud ja reaalselt hoiad peast kinni? Ma ei otse nüüd nagu näha on võibolla üks asja, eks ju. Teine asja on nagu kuulda ja kui sul on pidu, see oli veel krooni ajal. No ma ei kujuta, et palju too hetk võisid nagu, ma ei mäleta, palju need piletid võisid maksta 50-70 krooni. Krooni, jah. Midagi niukest. No mis on siis 4-5 eurot? No jah, ja. Ütleme niimoodi. Ja kui sul pidu hakkab, sul tuleb tütarlaps. Noh, hästi viisakalt öeldus tütarlaps. Selles mõttes, et ega seal paljude kohta ma ei tahaks öelda niimoodi, vaid midagi väga-väga palju robustsemat ja hullemat teine, sest et kui sa mõtled nagu klassikalise tüdruku peale, siis ta on ikkagist nagu ilus ja korralik. Ja noh, selles mõttes peab ennast hästi üleval, aga kui su mõte on see, et kurat, mul ei ole seda bileti raha praegu, et muidu ma ei saa juua. Ja sa pakud turvamehele. Et aga mis sa arvad, kui ma tulen, võtan sult suhu praegu? Turva oli ka niuke, noh, võibolla natuke lihtsam poiss selles mõttes, et ei olnud ka võibolla kõige. Või noh, samas ta kasutas juust ära, enne, ta mõtles, et nagu, miks mitte, nagu, mis sa ise sebid, kui sulle tullakse nagu pakkuma. Enne. Ja nii oligi, ta läkski seal samas peldikus, ajasid oma asja ära. No ma ei tea, kuradi kui romantiline see on muidugi. Noh, muidugi õnneks oli peo algus, mitte peo lõpp, vaata oleks see peo lõppalt, siis ma arvan, et noh, veed see, et nad enam ei ole, siis nad ongi peldikud juba selles mõttes, et noh. Ja siis ta läkski, andis oma peakest natuke kasutada, tuli hetke pärast, sai oma käe peale ja ja sai veel pärast alkoholi ka osta. Ja täpselt, see on nagu win-win olukord vaata. See on hea suur võit, kurat, vähemalt joogi raha jäi alle. Ja see turva tuli ise, ta oli ilgelt õnnelik, me ei saanud aru, et meil üles on, et nagu keegi andis tippi nagu nii korralikult, nagu, või milles asi on, tüüp tuli, oli nii õnnelik, noh. Siis
pärast vaatasid seda tütarlast, me ei tea küll, mille üle sa nagu õnnelik oled. Et see nagu miks veeline võitse. Miks sa üldse toppisid selle sinna suhu talle? Täpselt, sa ei tea, ja. Mis et nagu... Ei tea, jah. Ei, see on ikka väga rets. Aga sellistes väikestes kohtades ka, noh, ma olen kiviõlis käinud ikka, noh, ütleme niimoodi, et triibust väga keegi seal ära ei ütle, ei. Et kas... Samamoodi tulevad paari, paugutavad ikka korralikult. Räägime nendest ainetest seal. Ained on ikka päris, see on jälle mõned aastat tagasi. Jõhker põhjakas, jooksen vetsu, kiiresti, korralik kiire õhtu. Teed vetsuks alati, ma ei tea, miks keegi seda kinni ei pand. Sa lähed aineid peldikusse tegema. Nii palju võiks ikka mõistust olla, et kersi liblikas kinnina. Tegin ukse lahti, sul on vetsupott, selle kaas on üleval, sul on brillaud. Sul on kuse täpid igal pool ja siis on tõmmatud kaks rasvast jutti, nagu täitsa siia otsa peal ilusti niimoodi, sinna kuse triipuda vahele. Ja vennad on mõlemad põlvili. Ma algul mõtlesin, et ketivad või midagi vaata seal. Ja siis kui üks nagu keeras oma selle kuredi 5-eurose paperiga sinna poole, siis ma mõtlesin ka, et nagu, mida te teete? Nagu. Ma mõtlesin, lõin selle kuredi lapaki üles, et siin nagu väga, noh, ma saan aru, et... Seda rahvakeeli nimetatakse ka sitaks, aga ma ei tea, kas sa pead seda siis nagu... Sita, nii sitasti tegema. Nii sitasti tegema, et sa pead isegi... põrandal põlvili olema. Täpselt, ja seal kahekesti nagu võidu ei, kakuma. Väga. Et nad labased on inimesed kohati, ja. Nagu sa vaatadki seda poolt just, et see mehed, naised, nagu see läbi segi. Et seal ei olegi see, et ma saan aru, et meestel on sisse kirjutatud juba, et sa oledki veits niisugune põrsasene, et noh, jätad oma brillaua üles ja asjad. Nagu sa käitud ka, sa igate pidi annad nagu selle võimaluse. Aga noh, nii võttes naised samamoodi, aga seal... Aga see ongi üks selline asi, miks mina näiteks ei viitsi käia kuskil baarides ja pubides ja ööklubis ma käisin viimati, ma ei tea, mis aastal, 2010 äkki või. Just selle pärast, et päeva lõpuks enamus sellest kaadrist ongi labased. Eriti, mida rohkem sa jood, seda labasemaks sa muutud seal, eks ole, ja need piirid kaavad nagu ära täielikult. Aga noh... Üks asi, mis mina alati nägin ja muigega vaatasin kõrvalt, mul kunagi eksi venna naine, kes külas nad elasid Soomes. Iga kord, kui see plikad oli Pärnusse ööklubisse näiteks, alati pani tatti tantsupõrandal mingite suveliste vendadega. Lihtsalt, et seda vabadust nii-öelda nautida. Mul nendal üks sõbranna oli kunagi täpselt samasugune. Ongi nii või? Ja. Aga nagu reaalselt, et ja noh, ma kunagi ei saanudki aru, ma ise ei suhendi sel teemal, ei küsinud, aga tema näiteks magama ta ei läinud nendega, aga ta lihtsalt ameles. Pani tatti reaalselt nendega seal väljakul. Ja ma mõtlengi seda, et kui sa sellist asja teed, sa tegelikult alandad oma partnerit sitaks, sest seal on veel võibolla 100 inimest, kes näevad, mida sa teed, eks ole. Ja see on tegelikult väga kole, et inimesed sellised on. Aga oled sa näinud siukest asja näiteks, et naine ja mees koos tulevad paari ja siis koos ära ei minda, vaid siis naine läheb näiteks kellegi teisega. Kordavalt. Ongi nii või? Ja. Kus sul see tüüp või siis vastupidi ka naine, kus juures isegi rohkem on seda, kus see tüüp tuleb, küsima, et kuule, aga sa ei näinud, kus mul naine nagu kadus. Aa, nad terve õhtu käivad koos leti ääres, kogu aeg käest kinni jõlakuti nagu väga-väga lähestiku. Ja mingi hetk algu mõtled ka, et mida äkki läks uue suitsule või pildikus või jumal teab, kus ta on näine. Aga noh, kui see juba tund aega hiljem ka seda kaaslast ei ole kuskil, no siis ilmselgelt vist seal maja peal teda enam ei ole. Ja neid on olnud ikka väga-väga palju. Mm-hmm. Seal on ka olnud nagu juhuseid, kus leitakse endale ka see kolmas sinna kõrvale, kellega siis järsku nagu mõlemad pooled siin hakkavad timmima. Eks, noh, seal on jälle see win-win olukord, eks ju, et seal nagu kõik võidavad õhtu lõpuks. Mm-hmm. Aga neid, kus on jah, kas see mees või naine kellegi ka ära läheb, seal on ka hästi palju on seda, kus see üks pool siis järsku ütleb, et kuule, okei, mina lähen vaata, et sa tule siis varsti koju järgin. Nii pidi lihtsalt. Eks ta varsti tulebki kunagi. No. Jah. Aga kui sa vaatad seda üldist kontingenti, kes siin tuleb, on need pigem ikkagi nagu õnnetud hinged, kes tulevad otsima ikkagi mingit meelelahutust või korra või mingit täidet endale, et keegi ei lähe tegelikult täna sinna nii-öelda, noh, mina ei tea, miks minnaks. Naised ütlevad, nad lähevad klubisse sõpradega tantsima, sõbrannadega. Ma küll ühtegi venda ei teaks, kes läheks klubisse niisama nii-öelda pidutsema. Sa lähed alati mingi eesmärgiga ikkagi sinna, vaata. Et kas need inimesed, kes käivad niimoodi baarides, pigem sa vaatad, et nad ongi katki, kurvad, õnnetud inimesed, et sellepärast nad teevad sellised asju, petavad, valivad muid partnereid või mis selle taga nagu üldse on? Eks inimese sisse nagu selles mõttes on nagu keeruline näha, mis see reaalne põhjus on, aga siin on neid
nii ühte kui teist selles mõttes, et eks nad ikka otsivad mingit meelelahutust, eks nad loodavad. Meil on olnud vendasid, kes seisavad kõlari all ja omast arust räägivad telefoniga. No. Et sa nagu proovid kuidagi nagu välja paista niuke hästi lahe tüüp, et sa seisad seal ja siis aga sul kõlar puustib täiega nagu selja tagant peale, et no, pole lootust ka, et sa kuuled ju mitte midagi. Mm. Ja siis on neid hästi õnnetud ingi, ja, kes käivadki nädalast nädalas väljas. Noh, nad on seal friend zone'is kogu aeg vaata, nad saavad nende kõikide naiste käesti läbi, kõikide meeste käesti läbi, aga otseselt nagu mingit nagu seltskondada, kellega ta tuleks või kellega ta pärast läheks, neid ei ole. Noh. Aga need ongi reaalselt üksikud inimesed, kes käivad seal paari melu sees midagi saama siis, et enda jaoks. Noh, ja siis ongi need teised, kes tulevadki lihtsalt reaalselt möllu tegema. Ja, ja lihtsalt pidutsema. Kas olles nii paari leti taga sellist asja ka nägid, noh, ma ei tea, võib-olla sondas mitte, aga sa hakkad nägema, tead, neid linnukesi. Kes ongi reaalselt nagu, näed keda, asja. Keda jagatakse selles mõttes, et ta on reedel enda ühega, võib-olla laupäev on ka selle sama ühega. Aga järgnevad nädalad on juba järgmised vennad. Ja, neid on jõhkralt palju. Aga nad on selles mõttes pigem nagu esmapilgud sa ei ütle seda. Ta on vaeva näinud, ta on ennast ilusaks teinud. Ta ei ole see mingi suvaline kaltsakas kuskilt, kes ongi selle pileti eest nõus seal kuskil kuredi suvõtmine. Et sa pigem nagu, nad ongi, nad peavad ennast hästi üleval, nad ei tõmba ennast kuredi tagurpidi. Noh, mul on olnud seal vendasid, kes on reaalselt ennast täissitunud kuredi istudes ja magama jääda. ei ole. Et, noh, üks asja see, et sa lihtsalt nagu kuredi ketid kuskile, aga teine vend on see, kes reaalselt kuskil kuredi, üks konkreetne juhus tuleb nagu reaalselt meelde, kus tüüp oli järsku oma eledate dressidega. Ja järsku tõmbas vist väga kõhu lahti ära. Väga jõhker. No. Aga naised sellised, noh, sondas ma kujuta ette, enamus kui ma mõtlen, kes käivad peol, on ikkagi noored naised. Tavaliselt ikkagi noor naine on see, keda sa nagu klubist leiad või lähed nagu otsima. Aga samas meil on meeletu hunning kiimas keskealisi ka. Ja. Selliseid näed ka paari. Neid on, ma julgen arvata, et nendes maakohtades on isegi rohkem. Ongi nii või? Et kui noor poiss tahaks endale milfi saada või siis, kindlat keppidat saada, mine maa baari, sa saad sealt 40 plus naise endale. Ja. Või kuhu maani, mis see, kui laise ampluaa seal on, mis vanused? Laistelt nagu vanuseid on ebaviisaks küsida, vaata. Eks siis ma nagu seda, no, aga peale vaatad. Seal osasid vaatad, mõtled, jumal küll, sa peaks hakkama ära surema juba, mis sa siin teed, vaatad. Nagu, see on nagu, ei ole nii. Nagu nii lõppib, aga eks nagu alkohol elujooksul on ikka teinud imesid inimesega, vaata. Et võib-olla ta oli 40 ja ma tegin tal jõhkret liiga. Ta nagu välja nägi küll ikka väga tummiselt, aga neid tädikesi on küll ja kõige hullem ongi see, et see tädike tuleb sulle leti äärdest ja proovib kõigepealt sinu ära rääkida. Sa oled nii-öelda see esimene valik. Ja. No, sina... Mõnes mõttes on see nagu kiitus vaata, et ja. Sa oled ikkagi see number üks, ei, no, kelle juurde ta tuleb. Kui sa talle nagu viisakalt nagu ei, sest sa ei, nagu ei lähe selle liiniga kuidagi pidi kaasa, ei, no. siis ta läheb, hakkab neid, no, kuni jõuabki sinna täiesti põhja vaata. Selliste naiste puhul sa ikkagi näed seda, et nemad on pigem need, kes tulevad, hakkavad ise jahtima ikkagi. Nad pigem on, jah, nad on võtnud selle meeste selle rõõmu ära, ehk siis nad hakkavad ise selle jahimeeks kohas. Ja need on ju saikod peast, me kõik teame, naine, kes hakkab ise meest jahtima, seal midagi kehvasti. Seal on olnud küll, kus loobitakse klaaside ja asjadega, sest et see ei ütlemine on ikkagi nii palju valus. On, sest, no, see käib selle naise ego pihta ka ju suuresti vaata, et nagu, mis mõttes sa ei taha. No jah, kurat, kui sul on nägu eest ära kukkunud, siis loomulikult ma sind ei taha, sest ma tulin, ma tulin paari siia. On, ja kui sa surud ennast mulle peale ja kõrval on mingi jumala ilus 20 plus naine. Sa tõmbad ja no, selle mehe aksid ju kohe alla. No, eks? Ma räägin, sa kõrvalt ja hakkad minu aksid ju alla tõmbab, sest et ma vaatsin seda kuradi linnukest seal ja sa tuled, hakkad mulle külge, ilmselgelt see linnuke lendab ära. Aga kuidas sa ise nagu laveerisid või oled õppinud nagu laveerima või puiklema kõrvale sellistest asjadest? Sa teed seda ikkagi nagu viisakate läbi huumori selles mõttes. Mind hästi palju päästab, nagu, kui sa korra nagu limadi vaatad. Sa ei saa nagu, sa ei taha talle ka tekitada, ta on isegi õnnetu, aga ta näeb ka peeglist, milline ta välja näeb, eks ju. Noh, ma saan aru, et eks ta proovib ennast ilusaks juua ja võib-olla see on tal õnnestunud, aga ta ikkagi tuleb ja püüab ja siis sa püüad ka nagu viisakalt kuidagi nagu öelda, et mitte, et ma ei tahaks, aga näed ei saa ja noh, see kuidagi nagu... see on väga kaval asi, üli kaval asi. Kuidagi selle nagu teema kuskile mujale. Tõesti tahaks, aga ei saa, võt, see on väga kaval seda. Saadki öelda, kurat, mul siin, kas ma nüüd olen abielus või olen tööl või mis iganes, eks ole. Aga kas maakohtades geimehi ka näeb või seal on... Tead, ma nägin kõige nagu reaalselt rõvedam juhtum.
Mitte, et mul geimeste vastu. Minu mõelest tehke, mis te tahate. Aga nagu kuskil viisakalt selles mõttes. Tegelikult see kehtib ka nagu nende heterobaaride kohta. Sa ei pea teise nägu sööma mul leti taga. See ei ole, see mingisugused viisakus asjad võiksid olla. Ma olin kunagi ühes Eesti esindus mõisas. Olin paaris. Ja mul tulid kaks, ma ei mäleta, mis maalased nad olid. Nad ei olnud eestlased. Ehk siis nende jaoks on see võibolla nende kultuuris on see okei. Aga kui sa tuled kuskile kultuuri, siis nagu sa peaksid lähtuma ju meie nendest asjadest. Seda enam, et see kuradi 10-15 aastat tagasi ei olnud meil see tolereerimine võibolla nii suur, kui ta praegult on, kui ta üldse meil on. Et siis, ja nad seisavad. Kõigepealt nad olid niuke motomehed ikkagi, niuke YMCA kohe meeldi selles mõttes, et nagu vennad üleni nahkades, võtab kiivri ära, tuleb jumala viisakalt, räägib kõik jumala tore, räägib juttu, aga sa too hetke noore poisine, aga sa ei mõeld ka võibolla, miks ta nii sõbralik sinuga on, kuidagi liiga sõbralik. Ja tuleb järgmine tüüp ja tõmbab korralikul laksu talle vastu kanni. No mõtlesin, okei, mingi omavahelised mingid naljad, las olla. Järgmine hetk keerab tüüp, võtab selle pea kinni. Keerab enda poole ja panevad normaalselt läga. Siis ma räägin täpselt ennem selle tüübiga täpselt sama kaugel kui sinust. Siis ma nagu seisad seal, nagu, mis teha oskad. Nagu. Siis nad keeravad, et nagu poleks mitte midagi juhtunud ja räägivad edasi. Nurga pealt tulid kohalikud. Niiksed, noh, mõned õlled juba sees ja... Trissi püksid jalas ja... Ja siis tulid ja siis nad kutsuti viisakalt nagu õue. Ma ei tea, mis seal täpselt juhtus. Igatahes nad istusid pärast nagu no, kaugemates nurkades üksteisest, aga nad tehti neile väga kergelt selgeks, et ei hoia käest kinni ja istu kõrvutinu. Et seal ei hoia, jah. Sest see on üks koht, noh, maabaarides eriti nagu võõra inimesena ka väga ei kipu. Sest ikka kipud mõtlema, et ma olen võõras, seal on kohalik mingi hierarhia, süsteemid on paigas, on ja... Ja võõrale ikka tahetakse kohe ära vajutada, kas või trenni mõttes, eks ole? Jah. Et sellepärast sa ei hakka nagu ronima niimoodi klubisse. Veel vähem, et sa lähed sinna siis niimoodi suudlema nii julgelt. Et julged mehed, ütleme, need nahktagides motika vennad. Väga julged mehed. Eks nad loodsid võibolla või on arvinud sellega, et neid tavaliselt on mingi paar 30 tükki, et siis on nagu kindla olla, eks ju. Aga palju see sinna nagu kujundanud on, et kui sa olidki 18-aastane, ma ei tea, kui roheline sa olid. Võibolla sa olid selleks ajaks juba tegelikult elu kõvasti elanud. Või oligi nii ikkagi, et sa läksid paari ja ikka ja jälle sa üllatusid? Ma üllatun siia maani iga jumala nädal. No. Ongi see nii. Mingisugune, mingi asi inimeste puhul ikkagi. Sa mõtled ka, et nagu kurat, kes... No. Aga mis on sellised asjad näiteks, kui sa hakkad mõtlema, mis on nagu... Pand sind reaalselt mõtlema või umbes, et mis siin toimub? Mis on sellised asjad, mis siin nagu üllatavad siia maani näiteks? Inimesed, ma arvan, et ise, kui tegelikult kui lollid inimesed on, mingist nagu sellest... pudeli kaelast hakkad alla poole jõudma, siis kui labaseks nad muutuvad tegelikult. Muutuvad labaseks üksteise vastu. No okei, jah, mõlemad on purjus, siis nad ei pane tähelegi nende, millest on võibolla ilgelt naljakas. Eks? Aga need võibolla näotud kommentaarid, mida sa teed nagu teiste suhtes, mida sa teed personaali suhtes. Siis mul ilgelt kahju nendest jõhvikatest, kes meil nagu mööda saal ja ringi jooksevad ja klaasi korjavad. Ja noored tüdrukud tavaliselt siis. Siis tegelikult see perversne käitumine, mis seal nagu toimub. Just teenindajate suunal siis. See perselaksud, igasugused nagu rõvedused, mida sa ütled, nagu tegelikult see on nagu nõmeno. Ehk siis palju kordi on ka päästnud see, kui ta tuleb järgmine, et sinna ütled, tead, et on tegelikult. Ehk siis sa päästad selle noore tüdruku sellega, et sa ütled, et aga me oleme koos. Ehk siis nagu see on võibolla see osa, mis siis sorry, ma ei teadnud. Ja. Et see on see, et Ott on siis juhke mees, kes on kõigi jõhvikatega abielus iga reede laube. Suht paljudega. et see on see, et kuidas sa neid nii-öelda pead päästma. Aga kas on nagu sellised asju ka juhtunud teinekord? Noh, jah, mehed kipuvad olema sellised nagu robustsed teinekord ja arvavad, et neil on õigus võtta ja seda perset krabada ja mis iganes, eks ole. Et tuleb sellised asju lahendada nagu jõuga ka teinekord? Või nii palju? Ja seda jõu... Ma ei ole üldse vägivald inimene. See vägivald, jah, ma võin telekas seda vaadata, ilgelt naljakas ja vahva. Elus paratamatult seda on ette tulnud. Korduvalt ja korduvalt. Ja on tulnud ka nagu töö juures seda ette. Seda, kus sa peadki nagu jõuga need asjad ära lahendama, sest et mingi hetk nagu sõnadest enam ei piisa ja kui sulle samas tuleb see esimene laks vastu nägu ära, nagu selli kutsatant sulle, mis me enam nagu, ma ei hakka suga enam rääkima ju. Sina enam ei ole meelestatud sellega, et sa tahad minuga nagu asju sirgeks rääkida. Et see asi lihtsalt viib selleni. Ja siis sa lihtsalt käitud vastavalt. Pude ei ka, et pähe löönd kellelegi? Ei.
Ma igaks juhuks küsin. Mind on visatud küll pudeliga. On pudeliga visatud. Said pihta täitsa siis nagu või? Jah. Ma tean ühte lugu ühest vennast, kes ei kunagi kutid istusid baaris. Tegid samamoodi mingi naisele, noh, kiusasid seda tüdrukut seal ja jõid suurest pudelist viina ja ilkusid. Ja siis mul sõber istus teises lauas seal oma seltskonnaga ja ütlesid neile vendadele, et minge minema, et te käitute inetult. Need olid ka mingid dressipüksi poisid. Ja hakkasid seal midagi ärplema ja siis üks kuttidest läks võttis seda suure viinapudeli. Ja ta ei löönud nüüd teistele seda pähe, vaid lõi endale viinapudeli pähe puruks. Viinapudeli! Ja ütles, et poisid teil on parem siit ära minna. Ja need poisid läksid ära otsa loomulikult. No, et ma teen siukest lugu. Ja see oli ikka korralik koll ka, kes seda tegi. Aga see vägivald on nagu rets ja seda kindlasti juhtub palju. Ja mida rohkem juuakse, nagu sütsid seda labasemaks, me kõik muutume, seda rohkem need piirid kaovad ära. Seda lõvimaks me kõik lähme seda ka. Seda lõvimaks me kõik lähme. Ja, aga naised samamoodi. Kas oi, naiste kaklused. Räägime korra kohutav. Naiste kaklused. Mina olen ühe korra elus näinud naiste kaklused niimoodi, et üks plika noor viidikas käis mul kohegi järel. Jumala peenike tüdruk, ilus tüdruk. Ja siis järgmine hetk ma vaatan, ta maas, räuskab, kisub juukseid, üritab silmi, ma ei tea, kuradi peast ära vajutada, eks ole. Et see on väga kole asi. Aga räägime naiste kaklustest. Kuidas naised kaklevad? Ma julgen arvata, et see on nagu kordades brutaalsem kui on meeste oma. Mm-hmm. Meestel on lihtne, eks ju. Jalad, käed, pea. Mm-hmm. Kolm asja, millega sa enamasti lööd, on ju. Aga nad võtavad appi. Ambad, küüned. Mm-hmm. Meestel on ka kakeldes mingi viisakus. Munadesse ei löö. Kuskilt mingid lootendavaid kehaosasid ei kakuta. Mm-hmm. Naistel need asjad ju puuduvad. Juuksed lähevad käiku, kõrvu, küüned näkku. Need juuksed tutte, mida on peale seda saanud korjata, on jõhker. Eks mm-hmm. reaalselt sa vaatad, nagu nahatükid on nagu seal no. küljes veel. Et see on nagu need hakkavad veel lihtsamatest asjadest pihta, kui on need meeste kaklused. Mm-hmm. Seal piisabki see, et sina lähed räägid ühe naisega, ja see teine naine vaatab, mida perset sa teed selline. Mm-hmm. Sa lähed nüüd selle naisega rääkima. Mm-hmm. Sa rääkisid terve õhtu minuga. Mm-hmm. Ole nüüd. Ja ole isegi minu oma enne. Täpselt. Ja see teine, see vaene tüdruk ei teagi sellest, et tee oma vahel midagi sahkerdasid teine. Mm-hmm. Ja seal võibolla, sa läksid ütlesid talle, et kuule, sul kukkus kott maha või midagi. Et see mm-hmm. nagu ei piisabki võibolla niukestest asjadest. Teine. Ja need, kui madinad, ja neid ei saa lahutada. Sa mehena vaatadki kõrvalt, mõtled, jumala eest, las lasevad. No. Mm-hmm. Sa ei lähegi sinna vahele, sest sa tead, et sa hakkad saama kuradi kunstküüntega. Nad ei vali, mida nad teevad. Ju. Mm-hmm. Sest nad ongi reaalselt, kui mingi asja on karvu pidi koos, siis nad on kaks naist. Nagu kassid vaata. Täpselt. Kui see kisa on täpselt samasugune ka. Siis polegi ainult koti sisse ja vastu omalt puruks peaks teha. Mm-hmm. mida muud sa teed kuradi räuskavate mm-hmm. kassidega, eks ole. Aga ei, no, see on kole. Ma räägin, et tõesti. Purjus naine on üks kõige koledamaid asju üldse. No kaklustest rääkides mul ühe töökaaslase isal vist oli siis sünnipäev ja sees läks siis teemaks. Mm-hmm. Mitte neil oma vahel, aga siis mingi teise gruppiga. Ja tal ei olnud siis enam midagi muud nagu millegi muuga möllatada, võid sõlle vaadi. Mm-hmm. Ja samal ajal, kui ta selle teele saatis, ega see inertsi jõuga, ega sa enam ei peata seda, mm-hmm. kui see 30 liitrit nagu üle pea sul lendama hakkab. Keerasid siis need, kes kaklesid, keerasid ennast teist pidi, ehk siis tal sõber keeras ülesse poole, ehk siis sellend sõbrale, ehk siis see, kes seal alumine, see nagu noh, pääsid seekord seda, aga sellega üritus lõppes ka, sest vaadati koheselt, kus sa raissid, et hakkab nagu mingid väga karmimaid asju hakkab. Jaa, et kisub jamaks ära nagu jõhker. Kuidas see joogikultuur meil täna üldse välja näeb, et kas eestlased oma loomult on ikkagi see, et ta tuleb baari ja ta on juba lakku täis? Ta on juba lakku täis, jah. Ongi, et ei ole seda, et saame kokku. Vaata, ma ütlen niimoodi, intelligentne inimene, kellel on natuke rohkem raha üldjuhul ka, sa saad minna ilusamatesse kohtadesse, eks ole, lokaalidesse, siis sa hakkad seal tipsutama. Aga maa baari tuleb inimene juba niimoodi, et ma olen täis, ma olen nõus munni imema, peasid saaks mingi raha eest juua juurde osta. Mm-hmm. Põhimõtteliselt selline kaader on absoluutselt. Ja selle oleneb, siin jälle saab tuua selle inimese mida, harituse või hariduse nagu mm-hmm. siia selle vanuse suuresti sisse. Kõik noored tulevad juba täis peaga sisse. Mm-hmm. Siin 35 plus tulevad võibolla täiesti kainena. Siin osad sõidavad auto, aga ukse ette jätavad auto sinna ja lähevad pärast taksoga koju. Mm-hmm. Eks siis see nagu, noh, eks siin sõltub ka sellest, mis järjel sa oma elus oled. Mm-hmm. Et siin nagu selle pealt ka, aga neid on, jah, neid on vähe, kes tulevad reaalselt niimoodi, et, aga need on ka kõige kasulikum klientuur. Selles mõttes see vend tulebki, ta alustabki seal ja ta lõpetab seal. Mm-hmm. Eks siis ta, noh, seal läheb võibolla mitu sada eurot enne, kui see vend ükskord hakkab nagu purju jääma. No, võt, see oligi see, mis ma järgmisena mõtlen, et vend, kes on lakku täis, tulebki joob võibolla siitrit seal. Ja, või, eks ole? Ja temast ei ole mingit tulu. No.
probleeme rohkem. Ja inimene, kes tuleb rahakotiga jooma, ta joob niimoodi, et ta joob asju, mis tal maitseb, eks ole. Mm-hmm. Et palju see tavaliselt, sa mõtledki näiteks, palju üks klient sisse võib tuua. Selline, ütlemegi nüüd 35 pluss, kes tuleb kaine peaga alguses kohale. No ma arvan, et me räägime, ütleme, kui enamasti need tulevad 3-4-5 kesi, mm-hmm. siis neil on täiesti okei, nüüd 5-600 eurot ka maha jätta. Mm-hmm. Mis jätakse ühe õhtuga lihtsalt ja, maha. Mis on seal laudkonna. Ja nad ei lähe niimoodi, et nad oleks tagurpidi. Mm-hmm. Eks siis nad võtavadki pigem võibolla kallimaid maitse järgi asju, kus siis lähevadki erinevad kokteilid, kõik värvilised need, et nad tulevadki pigem nagu mingisugust elamust juurde saama. Et neil, mm-hmm. neil ei ole oluline võibolla see, et nad ennast nüüd tagurpidi kakuvad. Mm-hmm. Ehk siis nad on need, keda püüavad siis tegelikult kõik need asutuse pidajad. Mm-hmm. Sest seda sa tahadki saada. See on see kontingent, keda sa see vaja on. See dressipükstes tont, kes sul selle kahe õllega terve õhtu laseb, teda on sul olnud korraks vaja. Siis kui mm-hmm. te sisse tuleb, siis tulevad teised inimesed, nad näevad, aha, siin on mingi seltskond mm-hmm. sees. Peale seda venda tegelikult enam sul vaja ei oleks. Mm-hmm. Sest et eestlastel on see komme ka, et kui sa astud sinna sisse, vaatad, ai, sa reis, siin on ainult 3 inimest, aga kelle on alles 10? Noh, see mm-hmm. Eesti inimene ei tule enne 12 mitte kuskile. Mm-hmm. Et sa, kell 10 tuled, sul on 3 inimest sees, aga ma ei tahagi siia jääda sinna liiga vaiknele. Mm-hmm. Siin mingit melu ei toima. Mm-hmm. Ja siis liiguvad edasi. Ehk siis sul on korraks seda kahe õlle venda vaja, kes mm-hmm. sul võibolla siis tekitab tunde, et sul on ilgelt palju inimesi. Mm-hmm. See, see on tõesti, ma mõtlen isegi nooremana, kui käisin ööklubis, sa tegid kõikides klubides tiiru ja siis vaatasid, kuhu üldse võiks minna, mis tunne on, eks ole, kui inimesi seal ei näinud, ega sa ei läinudki ise ka sinna kuskil nurka jokutama. Ootasidki, kuni kell on 12 või 1 või 2, eks ole, kui see pidu juba käis korralikult. Aga 5-6 sotti laudkonna peale, see on tegelikult väga hea raha. Ja see on selline koht, kus inimesed, nagu sütsid, joovad oma värvilisi jooke. Ja sina, kui sa oled nüüd baaris olnud nii kaua baarmen, siis ma arvan, et sinu jaoks ongi kift teha tegelikult neid värvilisi jooke, mitte rumkoolaga. Absoluutselt. Et räägi nagu, mis on selline nagu populaarne asi, mida täna nagu on üldse mingid joogid, mida nagu rohkem ostetakse või mitte? Et siin on läinud, see on jälle ajas muutuv, eks ju. Mingi hetk olid kõik need vanad klassika, kõik, mis sa said teha, mingit tavaline mojito ja Tom Collinsid ja nagu hästi palju klassikat, mida sa tegid. Praegult on inimestel pigem see, et aga üllata mind. Ja ta annabki su vabad käed. Tee midagi. See ongi, sa küsid need põhiküsimused. Magus apu ja mis su põhialkohol on, mida sa tavaliselt jood. Kui sa ütledki mulle, et sa tahadki rummiga, siis ma lähengi mingit rummiteed. Ma isegi ei pruugi mingi retsepti järgi seda teha. Ma võibolla katsetangi sinu peal mingit asja. Kui sa tuled, ütled mulle pärast, et see oli jõhkret hea. Ilmselgelt ma jätan selle meelde, vajadusel panen kirja ja kasutan edaspide. Aga neid on hästi palju tult, kes tahavadki neid üllatusi saada. Või siis on need, kes ainult selle rumkoola peal paugutavadki terve õhtu. Mm-hmm. Et see, et mina on mingid maitsed ja muudana. Ja siis on viin energia. Ma ei tea, varsti peab südamearstiks peab ruuta ümber õppima, sest et mingi hetk hakkab neid kuredi infarkte tulema. Ei, kindlasti hakkab. Ma mäletan isegi, tatikana öeldigi, et üks asi, mis ära tee, ära joo viina energia joogiga, aga seda kõik just tegid siis, eks ole? Et see, oli nagu, see on see keelatud vilivaatud. See on hull ja seda tehakse niimoodi, et see ei ole see, et ma tulen teen 2 tükki õhtu jooksul. Mm-hmm. Need vendasid, kes teevad 15-20 tükki õhtu jooksul. Mm-hmm. Ja siis tuled mulle järgmine kord ütled, et kurat hommikul oli veits ikka paha olla, käed värisesid. Ilmselgelt, kui sul see hakkab nagu maha tulema see kogu asi, siis sa nagu arvad, lased päris hullult. Aga neid kokteile tehes, et on see sul siuke, paari sa sattusid alati teadmisega, et sa tahadki sinna nagu jääda või see oli sul lihtsalt mingi ajutine töökoht kunagi ja sa oled nagu sinna pidama jäänud või kokteilide tegemine on ka su jaoks ikkagi selline nagu passion. See on midagi, mis sa armastad teha. See sai alguse sellest, et ma läksin nagu suveks tööle lihtsalt. Mm. Nagu ikka see. Ja läksidki Sondasse otse või? Ei, siis ma olin Palmses ja siis tehti seal kõrtslahti. Siis ma kuidagi nagu sattusin sinna leti taha ja siis need asjad nagu üks asi viis nagu teiseni. Ja siis ma liikusingi sealt nagu loomuliku jätku pidi, et mitte jääda ainult taldrikud ette tassima, eks ju. Mm-hmm. Et siis sa läksidki nagu seda teed pidi. Ja nüüd mingist hetkest on see saanud nagu, jah, see kokteili maailm või see ongi nagu, jah, kuidagi võtnud nagu elu üle nagu, või selle töö osa nagu üle. Mm-hmm. Eks siis midagi muud nagu ei oska teha. Sest täna sa ju teed ju koolitad teisi baarmene väljaks, see on üks asi. Võt mina nagu ei suudagi nagu väga nagu kätt peale panna. Et räägime korra sellest, et milline on see hea kvaliteetne baarmen. Mis omadused inimesel peavad üldse olema, et ta sinna sobiks? Väga hea suhtleja. See pead olema nagu see, üks asi on suhtlus, ja teine asi see, kuidas sa nagu
kui tähelepanelik sa oled sellest nagu inimesest endast ka nagu kuidas kuidas sa loed seda inimest mida tema tahaks juua kuidas mida sa oskad soovitada sest no paljud tulevad seda kurat ma ei teagi mida ma tahan ju ja see on see koht kus sa saad juba süstida talle enne kus sa saad hakata raha teenima kus sa saad lisamüügi peale hakata mõtlema ju see kui tema ei tahagi siis ära pakkuda talle esimeses et aga teeme siis gin tooniku alustuseks ära mine seda mine kohe natuke kallimate jookide peale kuule ma teen sul midagi väga lahedat eks ole ja pane talle see 4 eurot otsa enne ja teedki talle midagi vinget. Kui see, et see õlle vend teab sul nii kui nii kohe, ta tulebki, ta ütlebki, et jah, lase mulle vaadistaks õlu ja kõike. No, seda oskab ju igaüks teha selles mõttes, et see kolm esimest õlu lähevad vahtu ja peale seda hakkab juba tulema. Ehk siis see suhtlus on, ma julgen arvata, et see on ikkagi kõige alus. See, et palju sa muidugi huvitud ka sellest. See, et kas sa teed vahet nagu nendel erinevatel jookidel, kas sa teed vahet, mis asi on konjak, mis asi on brändina. Maitse järgi suurem enamus inimesi ei tee seda vahet. Ma näiteks ka ei tee, kuna ma ei ole selline joogi vendan ja siis mina näiteks ei tee vahet. Ma üldse mõtlen, miks ta seda kordi konjakit juhata. Hind on lahedam ja ongi kõik. Ja. Suures pildis, aga mõni brändi on parem kui see konjak. Ja. Ja seal ongi see väike kordi kohakene, mis seda tohib tootada. That's it. No. Seal ei ole mingit muud nagu võlu. Et see on meeletu teadus seal taga. Seal tegelikult on, see on meeletu teadus, kui sa hakkad üldse kokteili maailma nagu lahti võtma. Siis sul on kindlad reeglid, kuhu vahele sa pead mahtuma. Sest et see iga jook, mis sa kokku, tavaline viin mahlaga ei ole kokteil sul. Sa võid sinna kirsikesega sisse panna, see ei ole kokteil. Aga mis teeb siis kokteilist kokteili? Sul on vaja kindlad, sul on vaja hapet, sul on vaja magusus sinna sisse, sul on vaja vett, sul on vaja baasalkoholi, sul on vaja pikendaid, sul on kõik need asjad, kogu see spekter nagu kokku panna. Plus siis see, et palju sa tohid... Iga liigutus on ka tegelikult arvel, mida sa teed, et asi jääks. Iga see nii-öelda shake või asi siis samamoodi? No see võib olla suures pildis mitte, aga jah, seal on ka neid asju see, et mõni vend ütleb, et lase nüüd kuredi minuta aeg shakeina. Mis sa selle vahuga teed pärast? Et seal on ka see, et sa tee kiirelt ja tee korralikult su shake ära ja ongi kõik. No. 3-4 sekki ja that's it. No mis sa oma koolitustel oletame, kui, mis need koolitused näiteks enda siis üldse kujutavad? Siin või see on pigem see, et sa lähed, keegi kutsub su enda baari. Kohale ütleb tavai make it happen, pane see süsteem tööle või... Jah, on ka neid. Et mis see koolitus nagu siis endast kujutab, sest mind väga huvitab see pool, nagu ma ütlesin. Jah, lihtne on käia korjata klaas ära saalist, kokteile õpid ka võibolla tegema, et mis, kuidas kokku käib. Aga just see koolituse pool, et miks üldse vajab inimene koolitust, kes paaris on? No kui sa oled just sinna eile tulnud, siis sa ilmselgelt vajad, sest et sa jäädki muidu... Retsepti järgi on ilgelt lihtne asju teha. See, et ma kirjutan sulle kõik asjad ette ja sa lihtsalt tee. Aga seal ongi need mingid pisinüansid. Seal on ka see välimus on ilgelt oluline. Kokteilil endal. Sa ei saa ju, niuke klaas saadki siia teatud hulga mingid kokteile teha. Sa ei saa siia kõik asju siia sisse sobitada. Sa peadki teadma nagu neid pisikesi asju, et kuhu klaasi, mis asi käib, mis on siis nii nimetatud kokku lepitud eeskirjad. Et need ei ole, jah, vahet ei ole, mis sa siia teed, kui sa tahadki natukene, siis ma võingi sulle siia selle teha. Aga siin on jah, see või koolitusest endast see oleneb ka, kas ma lähen nüüd tegema kuskile, kus juba inimesed töötavad, on aastaid võibolla tööd teinud, siis sa lähed lihtsalt ja ta tunnebki, et kurat mingit uut hingamist oleks vaja kõrval inimese pilku. Siis ma lähengi, ma vaatangi üle, mis te teete, kuidas te teete. Noh, ma ei ütle, et ma nüüd olen mingi jumal ja ma ütlen, et täpselt nii, mina ütlen, nii on nagu õige. Ma õpin ise iga kord ka mingid asju juurde. Et, aga seal ongi, kui nad ei tea, kui on mingi alustav koht, siis on nagu väga lihtne. Seda valget lehte on nagu nii lihtne täitma hakata. Et seal, kui sul on mingi loll vana harjumus sees, nagu inimesed see, et nad kasutavad kuredi purustatud jäädna. Sa paned oma inimese kolme minutiga jooma oma jooki ära, oma suurt jooki. Sest et see jää sulab ju ära, mingi hetk on sul ainult vesi selle. Et seal ongi inimesed vaidlevad. Ma mõtleks, et see on kurat hea sellepärast, et siis ta peab uue joogi tulema. Jah, aga kui ta sul tõmbab kolm jooki üli kiiresti sisse, siis ta ju vajub ära ja ta on minema. Siis situb püksid täis. Täpselt ja ta läheb ära sult. Siis sul tekib jälle see, et sul ei ole teda ju pikas perspektiivist, nagu sul ei ole teda ju. Ta toob sulle, mida kauem ta püsib sul kainene, seda rohkem ta sulle ju sisse toob. Kui palju petetakse täna üldse kokteile tehes näiteks, et alkoholi kogusega, sest mina tean seda trikki, kunagi nägin netis. Et nad panevad niimoodi lihtsalt, eks ole, alkoholi sees määrin ja kui ma panen selle vastu huuli, siis sa tunned, mis ma tunnen alkoholi. Ja just. Ja. Et palju tegelikult paaridest üks asju üldse täna tehakse, on see ikkagi nagu mingi elementaarne
asi, millesse suhtutaksegi nii, et proovime seda kallist alkoholi vähe panna või vähem kui peaks või? Et seal on nagu huvitavad inimesed ise on ka sellega, et ära pane mulle nii palju jääd, ma tahan rohkem juua saada. Noh, sa saadki seda kuradi pikendajat rohkem. Eks see nagu ei anna sulle jooki, aga alkoholi juurde sealt ei tule. Seal oleneb, aga alkoholi enda nagu valamisel, seal oleneb, milline su mensuur on. Ehk siis mõõtetopsik. Kui sul on tavaline, ilusti sirge, siis on väga hästi. Siis siin petta on nagu üliraske. Kui on need ülilaiad, noh, nagu seegi siin, siis noh, siia otsa kallaks, et sa üle nagu klaasi on. Nagu selle täis. Ehk siis nende mensuuridega on lihtne petta. Palju seda reaalselt tehakse, noh, eks see on iga ühe südametunnistuse taga. Ma ei tea, kuidas sa tänapäeval nagu võibolla paari pidaja, kui on ise letis. Siis ta teeb seda kindlasti. Siis ta pigem proovib neid ühes kohast ja teisest kohast, et noh, õhtu lõpuks poole liitrisest pudelist, et muidu 12 ja pool kokteili on. Noh, ta teeb võibolla siis 16. Aga minul, kui võibolla tavalisel töötel, mind see ju ei, ma ei võida sealt midagi. Jah, kui meil on iga CL arvel ja ma tahan ise õhtu lõpus ühe kokteili teha, või õhtu alguses kuidas keegi. Et siis võibolla jah, aga nagu suures pildis ma ei saa ju sealt minna ja lihtsalt kassast nagu tänu sellele rohkem raha välja võtta või kõdagi, et öelda, et kuule, et näed, ma nüüd tegin hästi. Et see ei ole ka, ega see maine ju tuleb suht kiiresti külge sellega, et kuule, et aga meid tõmmatakse normaalselt persesse. Mul vanaisa rääkis kunagi sellise loo. Pärnus oli, ma ei mäleta, mis nagu see strandi asjad on, ma arvan, tegin restoran seal. Ja seal oli ka niimoodi, et telliti viina alati lauda, eks ole, ja joovad ja keegi täis ei jää. Ja noored härjad, kõik spordipoisid on ja siis läksid, võtsid selle baarmeni, kes seal oli, kelner, viisid ta taha ruumi ja küsisid ka, mis jama on, et keegi, mis pole purjus ja me tellime kohegi viina. Ja see vend ütles ka, et aga te olete omad poisid, et ma siin niferdasin, et pani veega segi vaata neile. Ja see oli võibolla 50-60 aastat tagasi, kui sellest jama tehti, eks ole, võibolla rohkemgi. Ja ma arvan, et see kehtib tänase päevani, et neid sahkerdajad on seal nagu nii. Ei kindlasti, aga see ongi pigem see, et siis see peab olema sulle endale nagu kasulik. Et see, et mina ei võida juhti lõpus midagi, kui sa saad selle grammikase vähem. Aga palju varastatakse näiteks. Ma mõtlen, kui ma tulen baari tööle, mul hea palk ei ole näiteks. Mõtlengi, et kurat äkki ma saan täna ühe pudelisid koju ära viia, kui ma kuidagi ära niferdan. Kas baaripidajana ma peaks muretsema selliste asjade pärast või pigem mitte? Ma arvan, et baaripidajana sa peaksid valima oma töötajaid. Et see nagu väga palju on. Aga tavaliselt ikka töötajad. Aga siis maksa normaalselt palka oma töötajatele. Siis arvad, et ei varasta. Ma julgen arvata, et see tekitab mingisuguse motivatsiooni, ta ei taha sellest kohast ilma jääda. Ta ei taha ju, et ta jääks selle mingi lolli vargusega vaata. Jah, pudeli viina pärast. Pudeli viina pärast nagu ühelda nagu ei, siis see on nagu natuke nõme. Et siin, noh, kindlasti seda tehakse. Ma olen jumala kindel, et keegi kindlasti neid üritusi, kus sa oled teid nagu jumal, noores peast on saanud küll need paar veini kuskile arvifärdada. No näed, et oleks pidanud kurat rohkem palka anma sulle, siis poleks veini mõneid kaasa võtnud. Ei, noh, see on ka lihtsalt, ega otse nagu võibolla inimeselt endalt on nagu nõme vaata võtta. Ütleme, et sa oled mul ülemus, ma ei lähe sulle kuradi pudeleid ära tassima. Aga kui sul on mingi kinnimakstud üritus, noh, siis ikka sai natuke kuskilt niferdada, jah, et lahti tehtud korgiga. Jah, okei, selge. Paari business isenesest on hea business täna. Ma julgen arvata, et ta läheb paremuse poole. Siin oli mingi hetk vahetult enne, kui meil see korants pihta hakkas. Siis ta nagu kuidagi vajus ära, tundus, et pigem on see mingi generatsioonide vahetus tekib korraks. Need, kes veel ei olnud nagu selles paari käimises, nagu paarides käimises harjunud. Nüüd praegult, kui vaadata neid kohti, kus mina käin, siis pigem on see tõusutrendis, jah, uuesti tagasi. Aga eks sa pead ka vaeva nägema selles mõttes, et selle lihtsalt õlle kallamise ja paari kokteiliga sa endale inimesi sisse ei too. Sa pead mingi väärtuse juurde andma. Noh, siis ongi, ma ei tea, erinevad kokteilid ja... Plus, aga ma just mõtlengi, mis nüüd loob, mis teeb heast baarist, nagu hea baari või heast loungist, nagu selle koha, kuhu... Ja nii on ju, me võime teha, 10 inimest võivad avada mingit kohti, aga võibolla 2 on sellist, kuhu kõik tahavad minna. Et nimeta, oskad sa öelda, mis on need kvaliteetsed asjad, mis seal tuleks nagu õigesti teha, et inimene su juurde tuleks? Või mõik on hea baar, kuhu on hea minna? Ma arvan, et seal on, seal esiteks oleneb sinu nagu ruumist. Kindlasti sellest, kui mugav sul olla on seal. Paari pukki taga ainult istuda ei ole ka nüüd see koht võibolla. Niisugused diivanid asjad, need lisavad mingit väärtust juurde. Kindlasti see oma personal tulebki siin ka mängu.
kui sul on mingi niuke väheke tige, nagu meil enamus poemüüjad on poes, eks ju, siis noh, ta ongi tige ja ta ei taha olla seal. Sa näed ära, miks ma siis olla seal tahan, kui sa ei taha. Nagu sa annad oma sellega juba nii palju ju juurde sellega, et kui sul ongi see, siin tulebki see professionaalne nagu baarmen või teenindaja nagu mängu ju. Sellega, et kui tema on sinuga, ta võibolla teebki selle asja huvitavaks, ta räägib sulle mingit kuradi naljakaid lugusid, ja ta võibolla teebki sulle ühe shoti ka välja. Noh, ta müüb ennast sulle nagu palju paremini maha. Ja. Sa tahadki sinna järgmine kord ka tagasi tulla. See sama tunde pärast. Jah, täpselt. Ja. Et see väärtus nagu tekibki ka nende pisikest asjadega. Siis ongi, siis teegi enda joogime nüüd ja huvitavaks. Ära pakku ainult neid klassikalist nelja asja. Tõmba sinna, ma tegin mingi hetk, pidasin ise. Mul oli 80 kokteili. Oli menüüs. See tundub, kurat, see on nii sugune valik. See oli selle pärast, et ma ise olin letis ja mul oli endal huvitav tänu sellele. Ma ei teinud õhtu jooksul ainult nelja asjana. Et stamp nagu liigutused. Et ma pidin natuke mõtlema, ma pidin, sain kuidagi ennast ka nagu lõbustada sellega. Selle pärast ongi tore, et ma arvati ise arvaks ka, et kõlab võibolla seksistlikult, aga ma tahaks tööle võtta sellised naised, kes ongi võibolla natuke vabamad, niimoodi, et mehed, kes tulevad jooki ostma, neil oleks tunne, et neil on võimalik see naine saada. Et see on nagu üks asi, et sellised, need on need kõige magusamad maasikad. Kui, aga ma arvan, et see üks asi on naised, et tegelikult peaksid olema need mehed, kas leti täpselt sama. Ma just seda nüüd tahtsingi jõuda selleni, et baarmen, mina just alati mõtlen, et mees võikski olla baarmen. Vaata, baaris, kes jooki kallab, võikski olla mees. Aga... No ja, samamoodi, täpselt see sama asi peakski toimima mehega. See väike flirt sinna juurde, see on jumal okei. Nägus, hea jutuga, eks ole, ja samamoodi, et sa jätad selle võimaluse või lootuskiire. Ja see uks jääb natukene ja peab jääma peokale. Isegi kui sa pärast selle pauguga kinni lööd, siis vahet ei ole, aga nagu see mõte, ma arvan, et see iga klient ei tule ka sul sisse mõttega, et ma tahaks nüüd kellegile kotti hakata sappa keerama. Et noh, või siis naiste puhul, et igal pool, kus saaks, lükkaks jalad laiali. Et sa, nagu, sulle võibolla meeldibki see mängu ilu. Selle juures ka ja seda enam, kui sul on nagu võimalus seda personaaliga nagu teha. Sa ei peagi seda mingit kuredi täist situtud kuredi vennaga hakkama tegema selle, et sa saadki nagu viisake inimesele. Sa oled normaalsendusel, jah. See on hea point nagu. Kui tihti oled siis sõrmus ära pidanud hoopis võtma? Pole kordagi võtnud. Pole kunagi ära võtnud seda? Pole. Ma olen, kui ma kodus süüa olen teinud, siis olen võtnud. Jaa. Et sa oled täna õnnelikus suhtes, ma, sul on lapsed. Mul on lapsed, ma olen naine kodus, kõik on toimunud. Ja naine talub seda, et mees on reeded laupäevad kodunud ära. Siin on olnud, siin võibolla algusaegadel oli nagu rohkem seda pinget võibolla õhus. Ta mingi aeg käis ikka kaasas, siis sama asja pärast seal tekisid ka neid nagu kõrvalt vaatamisi või asju nagu tema poolt nagu mulle sellega, et sa teedki selle, sa ajadki selle mingi kerge flirdiga mingit juttu, aga see naiste rahvas panebki sulle pärast selle viieka rohkem sinna laua peale ütleb, et kõik on hästi. Et noh, seal meeletu usaldus peab taga olema sellega, et sa nagu kannataksid. Ma ütlen ausalt, mina ei peaks seda vastu, seda pinget, sest et see, noh, see on tahes tahtmata. Sa lähed hommikul ilusti koju, kõik on korras. Aga nagu see mõte paljalt, naised on ju teada tuntud nagu kõvasti ülemõtlejad ka, et sa lähevad ise endaga ka kergelt tülli, nii et noh, et see on jah, kuidagi niuke, lastel ilgelt meeldib, et mul niuke töö on. Need on kuidagi jah, mul poeg kolmene ütleb kogu aeg, et ta kunagi hakkab ka sama asja tegema. Väga lahe. Ta ei tea seda elu, aga... Mis sa arvad, kaua seal seda tööd teha kavatsed? Sest ametit pidada? Juba hea küsimus. Kus maalt see piiri jookseb, sest mina ütlen niimoodi siis pigem, et kurat, kui sa oled juba mingi 50, siis ma ei taha mingi 50 aastase vennakest jooki minna ostma. Ja ma ei mõtle, et ma talle kotte ka enam tahaks panna. Eksel tekib muidugi see, pead nagu ennast ka nagu lugema, aga ma ütlen ausalt, ega praegu need hommikused üles ärkamised, sa jõuad, ütleme, kell 6 koju, kell 7 koju. Sa magad, sa ei taha seda päeva maha magada, mis tähendab seda, et sa ärkad ikkagi lõunast üles, ja sa magad seal see 4-5 tundi. Mingi hetk annab tervis järgi. Tegelikult on. Ma endal siin see suvi just nagu peale enda seda koha, siis ma haksingi nagu lõpetama ka, hakkas tervis järgi ütlema. Sest noh, see tamp oligi üks asi see, et sa peadki, sa tegeled kõikide asjadega ise. Pluss oled ise iga reede laupäletis. Pluss siis on kõik muud sada asja. Siis ilmselgelt mingi hetk kuskilt peab järgi hakkama andma. Tega ime inimesed ju ei ole mist keegi, et siin... Ei, ma julgen arvata, et jah, eks ma sellepärast natuke olen seda suundaga muutnud. Mul ilgelt naudin seda letis olemist. Aga seda on praegult kõvasti vähem, kui seda oli siis. Või noh, siin mõni aasta tagasigi. Et ikkagi siis... tõmbad tagasi järjest. Mida varemaks saad, seda vähem sa seda ja, ikkagi ma, teed. Ma ei ütle, et ma sellest ära kaun. Vaata, siin ongi, siin saabki siis minna seda teed, et sa lähed annada oma siis teadmisi edasi kellegi.
Ehk siis õpetad mingid väiksed jüngreid välja enda. 15 aastat. Mis on see, mis sa oled nagu õppinud või kõrva taha pand? Vahet pole siis kas teisi analüüsides või midagi. On seal tund sul mingid elutarkused, mida sa nagu siia maali näiteks kasutad? On, mida head see paar sulle andnud on? Mida head paar mulle on? Ja. Tuttavaid hästi palju. Meeletutest kogustes tuttavaid. Kas suhted on siis hea elu alus sinu jaoks võid nii öelda või? Kindlasti. Et see, need kindlasti, on olulised. Kindlasti on olulised ju. See, kui see on nagu lihtsa asjaga see, et sa lähed meid autol akut ostma ja vendud, et paha, sõid sina ju. Kuna väga hästi. Ja tõmbab minus 25 alla sulle. Kuna siis sa mõnes mõttes nagu meil need influkad vaata. No põhimõtteliselt, et, jah, eks sa oled, aga sa oled ka nagu jupike meelelahutust käib läbi sinu ju. Jah, jah. Sa ju suhtled nende bändi inimestega, kogu see ürituse korralduse pool, nagu kõik need asjad ka. Ega see ei ole ainult see, et ma olen atletis ja ma näen ainult seda mallet iga jumala päeva. Jah, just. Et kõik see muu elu sinna juurde. Täpselt, see kõik muu elu sinna juurde. Et siis see kindlasti toob mingisugust nagu, jah, nagu kasu ka väljas pool seda tööd. Et seda on nagu, noh, me ei ütle, et ma seda ära kasutan, aga ilmselgelt see... Aga see on pull, sest mul käis Kristjana Pärtelpoeg ka saates külas. Ta oli ka kunagi noorenand baaris, baaritšik. Ja ta ütles ka, et tema sai üks hetk siis manager. Ja tal oligi igas baarides, pubides, igal pool olid tuttavad ju tekinud, eks ole, et suhted. Ja selles suhtes ütles nagu sama asja, et sa saad nii hea sõbrabaasi või tutvusringkonna endale tänu sellele, et see võib siin väga hästi elus aidata. Absoluutselt. Ega see ongi, see on ka üks asi on see, et baar on ja letis, teine asi on köögitutvused. Sul on meeled, mul pulmas käis kokk olematu raha eest, tegi süüa. Sa kasutadki ka erinevates nendes, et sul ongi need tutvused või sõprused on nagu niivõrd head. Et see ei pruugi olla ainult see, et kes sul teised pool letti on, vaid ka nagu personal ise. Just see personalist, jah. Kui suur kaadrivoolavus üldse on sellistes maakoha paarides? Küllaltki väike. Ma arvan, et linnas on suurem. Linnades on see, seal võibolla on see tamp ka teistmoodi. Vaata, seal ongi see, et sa oledki see nina vastu letti ja lased oma neid tegemisi. Et seal ma arvan, et on see, ma julgen arvata, et ka läbi põlemine sellest tööst tuleb nagu päris kergelt seal. Sest et seal see tamp ongi nagu meeletu. Jälle need paari väikeste kohtade võlud, ongi see, et sa suhtled rohkem, sul ei ole nihukas tampi taga, mis ei tähenda seda, et sa tööd ei tee seal. Aga sul ongi natukene nagu lihtsam. Ma olen käinud ka väga suurtel nagu üritustel leitis ja seal on tõtsne niimoodi, et sa lasedki nagu robot. Sul on mehitatud liigutused, sul on ainult see üks menüü. Sul ei olegi aega mõelda millegi muu peale. Sa teed ka ainult neid. Kus juures ma mõtlengi seda, et ööklubi leiti järjest taieldes kõik ootavad järjekorras, kurat, kellelegi ei meeldikski, et keegi hakkab baarmenigi juttu rääkima. Ja seal tekib ka see, need baarmenid, kes siis on need show peale, showbaarindusega, kes siis nad loobivad oma pudeleid ja teevad neid vingid asju. Jah, ma oskan ka seda pudelit visata. Ma ei tee seda, sest et see ongi see, et kui sul on need 25 venda seal järjekorras, siis see viimane vend läheb ikka väga tigedaks, kui ma hakkan iga vennaga siin kuradi pudeleid loopima. See baar minutit, mis nagu iga joogi peal läheb, on okei. See on täiesti okei. Sa räägidki see kaks sõna juttu samal ajal, kui sa teed, suhtled, siis see tagumine vend selle aega kurjaks veel ei saa enne. Ta võibolla leiabki endale sealt kellegi, kellega takab. Räägib mingi linnukesega juttu selle. Et see on nagu okei aega, aga see, kui sa hakkadki seal nagu aega meelega viitma, siis see ei ole ka. Jah, kui sul on rahulik õhtu või õhtu algus, sul on paarkend inimest sees, ilmselgelt sul on aega, kui ma ilmsel läbi rääkida kõik asjadega. Ja ma mõtleks ka, kui ma olen 10 vend järjekorras ja baarmen loobib pudelit, ma mõtleks, tõra istu sisse see pudel. Täpselt, sa teed mulle kuradi rum koolata, see läheb nii kaua aega sellega. Sest sul on vaja iga jääkuubik läbi kuradi kaenla alus ära visata ja teine vend lööb jalaga selle sulle klaasi. Tahakski kiiresti saada lihtsalt oma asja. Et me olemegi tegelikult nüüd rääkinud hästi palju sellest, kui palju koledat paaris on, eks ole, aga paarist võib midagi ilusat ka leida. Et sul endal on sõrmus sõrmes, et kus sa näiteks enda naise leidsid? Oled sa leidsid internetist, noh, tolle ajal kurat polnud internet. Selle ajal ei olnud. Et saidki oma naise ööklubist või paarist üldse või? Suures pildis me alles mõni aeg tagasi rääkisime sellest kodus ka. Et see oli tegelikult niimoodi, et me tundsime üksteist kauem, aga üks asi vist teise nii paaris. Ongi nii. No see ei olnud päris niimoodi, et nüüd lähme ja... Aga ühesõnaga paarist, sellest Soodomast ja Gomorrast ja sellest orgiast, tegelikult sealt keskelt võib leida. Sealt võib leida ja ma tean, ma arvan, et kümneid kui mitte sadu õnnelike paare. Kes on reaalselt leidnud ennast sealt ja nad ongi jäänud kokku ja nad on väga õnnelikud.
noh, see ei tähenda seda, et iga see ambutu kuradi ära on näoga tädikene peaks see linnuke olema, kellega sa nüüd elu lõpuni peaksid koos olema, ei näha, aga suures pildis hea. Sul on hea õnne korral, kui sa ise oled normaalne. See ongi see, et sa ei olegi see kuskil kuradi laua alla vajunud rosolja triibuga vend seal kuskil. Et sa, kui sa ise oled okei, siis sul võib, jah. See on hea koht, kus nagu sotsiaalselt ennast võibolla nagu laiemaks viia. Et... See on hea point, just, et sa ikkagi lähed sinna ja ongi tead teine kord see esimene ära tundmine, need pilgud kohtuvad, sa lähed rääkima inimesega, eks ole, ja oote veedata aega seal koos. Et tegelikult ma usun seda, paarist võib leida endale päris armastuse. Suurema tõenäosusega kui Tinderist, ma arvan. Ma julgen arvata seda sama, jah, et see... Et see on ikkagi see, kus inimesed päriselt suhtlevad oma vahel, saate teineteist puudutada, silma vaadata ja rääkida. Ja seal on olnud ka neid, kus seda vaatamisosa on nagu mitme kuu vältel. See, et nagu mingi hetk läheb see tereni vaata ja siis juba üks teeb võibolla selle esimese sammu. See on selline ilus pikk mäng. See on hästi, ja seda on päris pull kõrvalt vaadata selles mõttes, et sa nagu ise elad nagu kõrvalt kaasa. Nagu, tavai tuuid juba. Nüüd juba annad mingid mõtted, et kuule, et äkki viid joogigi lauda või midagi vaata. Et ma olen teinud seda, et sa näed, et kuidagi nagu see tüüp, noh, Eesti mehelik vaata see, et nagu miks, see on sama nagu see küsimus, et miks ideaalne mees ja ideaalne naine mitte kunagi ei kohta. See on sellepärast, et ideaalne naine ei anna esimesel korral kätte, ideaalne mees teist korda ei küsi. Eks siis seal tekib nagu see vaata ja ma olen nagu päästnud selle ühe korra sellega, kus ma tegin sellele tüdrukule ise joogi ja ütlesin, et see tuli sealt. Ja see ilmselgelt see tüdruk läks tänama teda ju. See tüüp oli nagu siis ma näitsin, et siis okei, ja siis läks nagu see asi niimoodi, et nad on siia maani õnnelikud koos, neil on vist paar last ja super, see on väga ilus nii et oled see väike cupid olnud ja ma olen väike see armor lasen kuskil neid noolekesi ja see on tore, kui sa saad anda nagu midagi mingit väärtust ja. Veel juurde sellele ja. Oled sa mõnele inimesele läinud ütlema kunagi näiteks, et kuule ma pean sulle ütlema, aga eelmine nädal su pruut siin lasi mingil johaga ringi. Tead, nii palju konfidentsiaalsust ikka peab olema, et me ei tee seda. Et sa lihtsalt näed neid asju ja teed südame kõvaks. Ja põhimõtteliselt lihtsalt... sa teed südame kõvaks ja see tuleb parem või hiljem välja. Sest et, nagu, need asjad, mis sa teed kellegiga koos, siis seal on rohkem nägijaid kui ainult sina. See mingi hetk ju... kuskilt tüppab välja. See ongi see, et mõnikord löövad tunded üle pea ja sa unustad ära. Et sul on võibolla elukaaslane kodus ja seda teedki nende kümnete ja kümnete silmapaaridel midagi, mida sa võibolla hiljem kahetsed. Kuigi sel hetkel see tundus nii hea, eks ole? See tundus ainuõige mõte. See ongi see, et sa ei teinud seda. Oleks sa siis kuskil nagu kahekesti eraldi, aga sa teedki seda võibolla kahese silmapaari alle. Et siis keegi ikka tunneb sind. Keegi teab su naist, su meest ja see kuskilt läheb edasi. Ja see ongi see kurb koht, kus ma ütleks ka nagu, ma tean nii palju naisi ise, kelle mehed käivad klubides ja nad seal musitavad teisi naisi. Ja see ongi see asi, et see naine, kes istub kodus ja kelle mees on peol, on tegelikult alandatud oma mehe poolt. Jah. Täielikult. Kogu see väike küla või see linn, kõik, kes seal on, ütlevad täitsa perses seis. Vaata, mis selle vend teeb. Aga neid on ka väga palju, on neid naisi või mehi, kes mõtlevad, näe. Aga õhtu lõpus on ta ikka kodus. Eks siis sa nagu lepid selle reaalsusega, et aga ta ongi nihukene. Päris keeruline koht. Mina ise, ma ei kujutaks ette, et ma tahaks sellist suhet enda jaoks. Et lõpetame selle nii, mis sinu jaoks su suhte nagu heaks teeb üldse? Ära räägi enam paarist. Mis on see, miks teeb ühe mehe ja naise suhte heaks? Ma julgen arvata, et seal on ikkagist see... Me oleme rääkinud ka nendel teemadel hästi palju. Ma arvan, et see on normaalne, kui sa käid ühtepidi ja teistpidi neid asju läbi on ja... siis ma arvan, et see üksteisega arvestamine on hästi, hästi suur asi. Ja siis see ja pluss siis koos vedetud aeg ja eraldi vedetud aeg. Seda peab olema nagu väga palju võrdselt. Eriti kui sul on lapsed, siis sul on vaja seda mõlemat nii koos, ehk siis nii lastega, kahekesti, kui siis iga üks üksinda. Ehk siis sa ei tohi nagu küllastuda sellest asjast. Sul peab jääma nagu mingisugune see oma privaatsus. Oma ruum ikkagi. Täpselt. Ja. Sina siis teinekord teed täitsa niimoodi, et ütled naisele, et kuule, ma olen lastega, mine tee omi asju või... Ja ma olen seda teinud, ta ei ole seda väga palju ise vastu võtnud. Kuna ta on meie pärast see, kes käib palgatööl, siis ta teeb seda. Aga ei, ma ikka pakun ja ta teeb ka seda selles mõttes, et,
et ta lähebki ja kuskil on ära, et ta ei ole ka niisugune suur pidutseja, nii et ei pea selle peale mõtlema, et kus ta kurat aeleb, noh. Ja, mitte et ma kahtleks tema siin, aga ja siis ma arvan, et see on nagu väga tähtis. Neid aspekte on veel, aga ma arvan, et ärme nüüd mingi hulludeks suhte saateks lähenud. Ei, muidugi, lihtsalt mind lihtsalt huvitas see, et... Ma olen selles nii halb. Suhtevärgis, ma olen nii halb, mul on üks naine terve elu olnud. Kuule, eks õpime, jõuad veel seda asja parandada. Veel naisi võtta. Aga aitäh sulle, Ott. Avasid meile natuke seda maailma, eks ole, ja ei ole seal kõik nii kole, nagu alguses rääkisime. See oli Lege podcast, mina olen Thomas Legrand. Tund või mis iganes sai siin täis ja näeme järgmine kord. Võibolla teeme ühe episoodi veel selle aasta lõppu ja ongi siis kõik. Seeniks kõik head, minge baari ja ärge jooge seda rummi, koolat või siidrit, vaid laske teha endale üks normaalne kokteil. Aitäh!